kahāngla manganāma, kala nana athumli matakhak kahai ot sākachithei saikora chi athumna maphaningungmana. Kha athumna ngakaishida Egyptli rao asālui khavai athum khalattawui kathānna phāsanga. Kha nava huimi khangai, lumashanmi khangai, malung mathui kazāra, kala leikashi makhangacheena kapema Varena. Nehemiah kapi kasang 9 tuizā 17. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur sorkarna retail oil pump bingli security mira jihaira. BJP spokesperson wui shimli attack kasāli CM Birenna makhamayā phongshok haira, otsak chi state integrity li khungsungna da khuiya jihaira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Tandi eina lupā khangashai mashokngasak khavai Manipur sorkarna retail oil pump li security mira jihaira. Manipur Consumer Affairs, Food and Public Distribution Minister L Susindro na kahāng, state li petroleum product ngachapshun kahai chi artificial na, state li petroleum product shap leida lei jihaira. Pangshap la machitsak eina lupā kakhui otsak kham khavai kala thao black market li yorkashok kham khavai Minister china oil pump saikorali police personnel kala department officials chihommira da hānghaira. Minister china kahāng, state wui daily average kankhana petroleum hi 298 kiloliter na. Phei 95 thang state na 272 kiloliter ration mi. Phei 22 thang 260 kiloliter, kala phei 90 thang 368 kiloliter mikahaina kaji hāngda, state li petroleum product ngachapshun mangachapaimana kaji Minister china hānga. Department officials bingna pump bing chi monitor sāphok haora. Situation hi manipulate makasāpa chili ainwui athishurda sāra jihaira. Laa khavak Director CAF PD Robertson Asem na SP li chithi khamili retail outlets li akhong maningakha jerrycan li petrol or diesel thaikakhui mamayāmara, chithāda kasāli legal action khuira da hānghaira. Kala oil pump bingli district SPs bingna security milu kajila hānghaira. Mathang ngayā pung 11 shikhali BJP spokesperson Michael Lamjathang Haokip wui shimli naomei kapsang la mei thotmi kahaina ji. IFP pao athishurda attack kasā chi Michael na local TV channel li panelist sāda matui kasangwui vang da leira da theikhuida lei. TV channel chili athumna Kuki supremacy kala athumwui propagandas kaji tuipongli chānphei kasāna. Mathang ngayā pung 10:30 shikhali mi 37 rāzanglaga Michael wui shimli kerosene heida ka khani thottāmihaowa. Yaruili ngachee khavai athumna naomei round kapshoka da Haokip na NDTV li hānga. Haokip na kahāng, athumwui tribe Thadou Kuki tribe da kahāng chi machāmana da awareness ana mirāshungmaira. Awui Churachandpur shimli attack kasā ajawui hina kakhanina da hānga. Kala chi Thadou tribe wui district identity li mamayākhangaibingna attack kasāna da phenda lei. Otshot chi Churachandpur District Police na yangsangda case tāsanghaira. Thadou students kathāna Michael Lamjathang Haokip wui shim Peniel khali attack kasā otshot chi Thadou Community International, TCI na makhamayā phongshokta kasaka kathāka legal action khuimi khavai pohaira. TCI na press chānpao mikashokli kahāng, Kuki supremacist wui pāngli Thadouna human rights abuse samphangda attack kasā chila Thadoubingli athumwui identity reject sākhavai tandi kasā la Kuki supremacist agenda li makashurwui vang tandi khamina kaji hāngsanga. Attack kasā otshot chi Chief Minister Biren nala makhamayā phongshok haira. Ithumwui recognized tribe akhali attack kasā chi state wui integrity kala khokha kasāli district direct khangsungna da khuiya kaji CM Biren na kapishoka. Manipur wui recognized tribe akhawui community li attack kasā kala BJP spokesperson wui shimkhurli attack kasā chi panglāk eina condemn sāya kaji hāngda khayonawui tungli khangayi legal action khuira da CM na hānghaira. BSP wui National President sākhavai Mayawati li kapangsang luihaira. Bahujan Samaj Party, BSP Central Executive Committee kala senior office bearers bing national level eina state party units zanglaga kazip kapamli Mayawati li kathāna sāngasakluishit khavai tuilep kakhuina ji. Zingkum 68 kākahai Mayawati hi Uttar Pradesh wui Chief Minister matishida phungkahai politician na. BSP founder Kanshi Ram na awui political successor sāda Mayawati li kapangsangda zingkum 20 kāhaira. 2003 kumwui eina Mayawati na party chiwui president sārāshungda lei. Kolkata rape murder case li DNA forensic evidence wui maramli CBI na All India Institute of Medical Science, AIIMS expert li ngasanra jihaira. RG Kar Medical College li trainee doctor sākathatwui ngarumkhung kahai case semkhavai CBI na AIIMS wui expert opinion khuira. Case report chi AIIMS nala yangsangda yomkasā chi khamataiya accused Sanjay Roy mangka kateila zangkhala theikakhuili ngachonra da hānga. Aruirui CBI na Roy mangli accused sāda yangda lei. Kha katei kazang makazang chi AIIMS expert wui theikakhui athishurda zatvāra da officials na hānga. Trainee doctor chiwui kathingun khamā tarākha zanglaga aruishang chiwui chest department seminar hall li Phei tarik 9 ngathor samkaphangna. Tarik 10 thang Kolkata Police na Sanjay Roy li tukhuiya. CCTV footage athishurda tarik 9 ngathor pung 4 minute 3 li seminar hall chili Joy kazang theiya. CCTV footage athishurda Roy li khangahān rākakharo sāhaira. Police na Roy wui ui maisor, ui pāng kala ui khaishang khanukli khamā la khangahak khanganurli sākazāwui sign theikhuiya ji. Phei 13 thang Kolkata High Court na probe chi Kolkata Police wui eina CBI li mikakhavai chizamida agency china tarik 14 thang investigation haophoka. Kolkata Police wui forensic evidence li kasā CBI na khuihaira. Accused Roy li ngasoda Medical College chiwui principal sākasā Sandeep Ghosh kala victim li ngasoda duty katā doctor mati kala civic volunteers akhali CBI na polygraph test khuingasakra jihaira. Polygraph test kaji hi mipā china khamashung tui kahāng kakapik khala theikhavai test na. Investigators bingna test kasāli athumwui ngahānkakāli makachā tukhuikhavai ngasai. Kha test chi kakapik tukakhuili 100% accurate sāchao machimana. Kala polygraph test chi karotwui trial li evidence sāda mashichinpaimana. Case investigation li mangā vākhavaiwui vangmana. Case li ngasunda City Police Assistant Sub Inspector Anup Dutta lila polygraph test sākhavai CBI na Kolkata karotli khamayā pohaira. Pao athishurda Sanjay Roy li Assistant Sub Inspector Anup Dutta li ngashikta Dutta na Roy li maram apong ngatateidali ngachonmihaidalei. Doctor sākathat otshot hilila kashong kharang phākham khavai kasāli Dutta na Roy li ngachonkhami maleikhala kaji CBI na phāshok khavai sādalei. Thuikahai zimiksho kathum mati thangwui alungli Manipur Security Force na Kanglei Yawol Kanna Lup KYKL wui mi chiko kada tukhuihaira. Tampakshong kapam militants camp li horthang Security Force na vākaisangda group chiwui suspected cadre tharuk tukhuiya ji. Cadre bing chili ngasoda arms, ammunition, explosive kathā khutlai ngatateida phākhuihaira da hānga. Eina pao athishurda achahon tarik 24 thangla Jangangai Uchekont, Imphal West District wui eina Manipur Police na KYKL cadre kathum tukhuiya ji. Mi kathum china yaruili tandi eina lupā khangashai ot sāsāya da hānga. Security Force china athumwui eina scopes, live ammunition, tube launching empty case, four wheeler gari akha kala mobile handset tharuk khuimihaowa. IT pao athishurda Nambol Bishnupur District lila Security Force na Kangleipak Communist Party, People's War Group, KCP PWG wui cadre mati tukhuihaira. Public grievance yangsangkhamiwui atam zimiksho thumrā eina leikasā chi shitsangmida zimiksho 21 eina haimihaira. Yaruiwui grievance yangsangkhami maramli sorkarna revised guideline kashok athishurda complaint yangsangkhavai dedicated officer kahai phāra kaji hānghaira. Chiwui kakhalatva, grievance kharā tharan maram hi ishi ministry or department or office wui azingli mazangmana da mahāngla yangsangran authority chili transfer sāmiki kajina da Department of Administrative Reforms and Public Grievance, DARPG na chizik khami shoka. Public grievance tarākha samkaphang ministries, department bingwui vang independent judge eina dedicated nodal officer haimida yaruiwui grievance atam chāda yangsangmi khavai hānghaira. Guidelines kathar chi Prime Minister Narendra Modi na makha kachāng Indian sorkarwui secretaries bingli ngasan kahai thili mikashokna ji. Centralized Public Grievance Redress and Monitoring System kashi eina CPGRAMS hi yaruina sorkar department wui tungli complaint misangkapai online portal la akhana. Kala chi sensitive sāmei, singphāmei, yaruiwui vang kakhalat leimei khavai sāra da hānga. Redressal atam sāngmei zangra kaji case li atam kayākha zangra la khiwui vang kaji maram interim reply mi khavai hānghaira. Guidelines kathar hiwui ningrinna yaruiwui grievance redressal zimiksho 21 thangwui alungli kupsangmi khavai kala grievance redressal kasāli technology shichinda quality mathāmei ngasak khavai kasāna da V Srivana, Secretary, DARPG na hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur sorkarna retail oil pump bingli security mira jihaira. BJP spokesperson wui shimli attack kasāli CM Birenna makhamayā phongshok haira, otsak chi state integrity li khungsungna da khuiya jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.